Кху шарахь Рамадан беттан терахьаш наха дӀаса а бевлла, дистанцехь кхочушдар тӀедоьжна дуьнен тӀерачу бусалбашна. Туркойчохь дукхахболу муьлххачарна ца ларабелла шарахь сов ла а яьстича пандемин рицкъан таронашца дуьхьал латта. Дукха хьолахь бесачу мархин баттахь массанхьа а сагӀанаш лора, амма хӀинца сагӀа далар 95% лахделла боху тергамчаша. باعتبار شافوا الناس صار عندها مشاكل بسبب كورونا، فكانت Пандемица доьзна стохка бизнесхоша алсам гӀо дора мухӀажаршна. Кху шарахь кхуза хьенан дийлина оцу бизнесхоша. Рицкъ гулдан шайна вуно хала дара тӀаьхьарчу шарахь, боху цара. كيف بدكم تقولوا والله نحن مرقت علينا السنة كاملة بوضع اقتصادي سيء، اللي كان عنده تجارة. Дуьненан кхечу муьлххачу пачхьалкхашкахьчул дукха бу Шемара мухӀажарш Туркойчохь. 3 миллион 600 эзар стаг. Амма инзаречу къоьло бовда декхаре бина дукхахберш Туркойчуьра Европе. Стохка Аль-Авас Мухьаммад а, цуьнан доьзал а Европе дӀакхалха гӀоьртира. Амма гӀуллакх ца хилира коронавирусца йоьзна йолу изоляци юкъаялар бахьана долуш. Кху шарахь кхин цкъа а гӀоьртира и дӀакхалха. Амма жилтой махкарчу хьуьнхахь лазийра, юха депортаци йира. Ас дукха ахча дайира дӀаваха гӀерташ, амма юхаван дийзира чӀана а ваьлла. Кхузахь белхаш бац, дан хӀума а дац. Бале даьлла дерриг а. كتير تضررنا. Оцу хенахь дуьйна доьзална дуьсу лахлуш лаьттачу гуманитаран гӀоьнах тоам бар, амма холчохь ду бераш, аьтто бац церан онлайн-школе дӀаяздала а. Мухьаммадан зудчо Марвас бахарехь, Европе дӀагӀерта а бен ца дисина царна. И некъ мел кхераме балахь а. إيه، كان ضد روحته، بس اللي بده يرجع يروح. ما يبرك. ليرجع يروح. Суна ца лаьара иза юха новкъа волийла. Амма хӀара ца Ӏийра, шозлагӀа а гӀоьртира чекхвала. روحت كل شيء عندي. روحت كل شيء. كنت عم صمد هون، عم اشتغل، كله روحته. ХӀорда чохь мухӀажарийн баларш 61% лакхадевлла, пхеа шарчохь уьш лахлуш лаьттинехь а. Дуьненан юкъарчу цхьаьнакхеттачу къаьмнийн организацин адамийн бакъонаш гулбеллачу векалша, кхечу юкъархоша, Желтой мехкан, Европера Ӏедалша бехке до дуьненан юкъара конвенцеш талхош, тховкӀело йоьху мухӀажарш ницкъаша Туркойчу юхакхийсарна. Желтой махко тӀе ца оьцу шена дуьненан юкъара низамаш дохорх болу цхьа а бехк, боху, ша шен дозалара деш ю кхерамах. Türkçe bilen var mı?